Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve ürmetli dindaşlarım, künler qısqa, yum közni, aç közni, bir cuma keçe kite, cumadan cumağa ayınamız bir cuma daa kelgenine. Bu mübarek kün epimizge hayırlı mübarek olsun, bütün müslümanlarnıñ derdine derman olsun inşallah. Bugünki vaazımızda inşallah bizler Dinimizniñ bizge sağlağan bir ruhseti ve qolaylığı aqqında söz yürsetmege isteymiz. Avalar da suvdı, onıñ içün bu mevzunı biz añlatmağa ve böyle açıqlamağa kerek duydıq. Avalar suvuğanınen bizler işte er vaqıt namaz qılğanımız içün bizni doğrudan alâqadar ete bu mevzu. Nedir bu? Bizim dinimizde abdest alğanımız vaqıt işte ayaqlarımıznı yuvamız, amma bir ruhset olaraq bizim dinimizde sünnette var olğan mestler üstüne mesh etmek. Mestler üstüne mesh etmek meselesi bardır. Aslında Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Bismillahirrahmanirrahim. İza qumtum ile's-salati fağsilu vucuhakum. Sizler namazğa turğanıñızda, dey Allah, betleriñizni yuvuñız. Ve eydiyekum ilel-merafiqi. Ve elleriñizni de tirsekleriñizge qadar yuvuñız. Vemsahu biruusikum, yani başlarıñıznı da mesh etiñiz. Ve erculekum ilel-ka'beyn. Ve ayaqlarıñıznı da topuqlarıñızğa qadar, şu kemiklerge qadar yuvuñız, dey Alla. Namazıñ qılmaq içün alınğan abdestniñ farzları, işte, Allahu Teala olarnıñ sıranen dört tane farzını saya ayette. Demek ki, ayaqlarnı yuvmaq farzdır. Abdest alğanımızda. Şimdi, elbette, suvuq olğanda ve evelki zamanlarda Peyğamberimiz aslında sıcaq memlekette yaşay edi. Ve meshlerni kiygendir. Mesh degenimiz şey, mest, mest, t-nen aytıla, soñu mest, o çoraplar. A mesh ve o endi sürtme meselesidir. O mestin üstüne sürtmek meselesi, mesh. Peyğamberimiz o zamanında mest kiygendir. Çünki olar böyle cenkke çıqa ediler. Bir qaç künlük, bir qaç aftalıq böyle seferlerge çıqa ediler. Onıñ içün o mestlerni kiygendir Peyğamberimiz. Bizler bugün daa çoq olarnı, işte, suvuq olğanı içün, böyle qolaylıq olsun dep, ayaqlarımızı er daim yuvmamaq içün kiygenmiz. Amma Peyğamberimizniñ zamanında öyle Arap yarımadası sıcaqtır. Onda daa çoq böyle Uzun yolculıqqa ve cenklerge olar varıp qatılğanları içün er daim abdest alğanda ayaqlarını yuvmağa belki qolaysız edi, onıñ içün Peyğamberimiz qullanmıştır o mestni. Şimdi mest, mest degen şey, aslında bizde mashı da deyler, mashı. Mest. Onıñ adı esas mest. Yani. Çoraplar, amma nasıl çoraplar? Çorap, teriden yapılğan bir çorap. Elbette, Hanefi mezhebine köre, Şafi ve Malikilerge köre bu qattıdır. Bu mestni kiymek içün, yani mest sayıla bilmesi içün onıñ şartları bardır. Birinciden, bir fersah, bir fersah yol yürmek, yürmek içün dayanıqlı olacaq. Bir fersah evelki eski bir ölçüdir, üç mil ge denk kele, üç mil de beş kilometr qadar yapa, beş kilometr 40 metr. Yani o çoraplar öyle bir çorap olacaqtır ki, birinciden dayanıqlı olacaq. Beş kilometr. O çorapnen yürseñiz, o dayanacaq beş kilometrge. Ondan soñ qolay-qolay suv keçirmeycek. Öyle bir dayanıqlıqta olacaq ki, qoyu sağlam olacaqtır ki, böyle birden üstüne elini sürtkeninen suv keçirmeycektir. Elbette ki, bu şartlar arttırıla bile. Şimdi dayanıqlı, umumiy bir añlayış dayanıqlı olacaq. Amma bir şartı da bar, Ayağımızğa kiygenimizde topuqlarnı, mına, ayağınıñ şu eki kemikni qapatacaq şekilde ayaqta olacaqtır. Ayaqnı qapatacaqtır. Bir şartı da, bağı olmadan, belli bir şnurok veya belli bir şeyi olmadan, eger kiysen ayağına, turacaqtır. Öyle sağlam, öyle qattı olacaq, öyle bir materialdan yapılacaq ki, o şekilde sayılır mest. Peyğamberimizniñ hadisinde keçken söz, bu mestnen bağlı huf, huf dep keçe. Huf. Huf öyle bir teriden Yani bir podoşva yapılğan, çorapnıñ tibine bir podoşva şeklinde yapılğan bir teri veya kiyizden olması kerektir ki, o potikler ayağında sağlam turacaq. Böyle çıqarsañ, böyle qoysañ, ayaqqabı kibi turacaq. O zaman, o zaman bular mest olıp sayıla. İşte hadis-i şerifte keçken huf, yani böyle bizim bazı qardaşlarımız tarafından aytıla, amma, elbette, bugün bizim kiygenimiz çorap üstüne mesh yapılmaz. Bugün bizim sintetiçeskiy veya başqa işte laykradan bilmem neden yapılğan çoraplarıñ üstüne mesh olmaz. Yani bu mesele incedir. Alimler, bazı alimler işte bir ayrılıqqa tüşkendirler, yapılırmı, yapılmazmı? Hanefi, Şafi ve Maliki mezhebinde bu mesele qattıdır. Şu Az evel aytqanımız, ya kiyizli olacaq, ya da teriden yapılacaq, öyle bir sağlam, suv keçirmeycek, beş kilometr qadar yol yüre bilecegiñ qadar sağlam olacaq bir ölçü çizgenler alimler. Onıñ içün bular mest olıp sayıla. Bu nedir bu? Alla Taalânıñ bizge köstergen bir qolaylığıdır. Yani Allahu Taalânıñ yollağan Peyğamberimizniñ bizge köstergen qolaylığıdır. Aslında Alla Taalâ Quranda ayaqlarıñıznı yuvuñız dey, namazğa turğanıñızda, abdest alğanıñızda. Amma Peyğamberimiz bunı qullanğandır, bu İslam praktikasında olğan bir şeydir. Evel-ezelden bu qullanılıp kelgendir. Bizim baba-dedelerimiz bularnı qullanğandırlar. Bizler de bugün qullanmağa devam etemiz. Bütün bular din çerçevesinde olğan mümkün olğan şeylerdir. Bütün bular bizge caizdir, mümkündür. Bir keresinde Cerir bin Abdullah el-Beceli bir adında bir saabe abdest alğanda mestler üstüne mesh etti. Yani o çorapçıqlar üstüne mesh etti. Oña soradılar, Ey, işte, Abdullah, sen mestniñ üstüne mesh etesiñmi? O nasıl şey? O dedi ki, Men Peyğamberimizniñ abdest alğanda meshlerni kiyip, Temiz ayağına meshlerni kiyip, abdestni bozğandan soñ, işte, meshlerni kiygende, mesh üstünde abdest alğanda kördim, öz közümnen kördim, dey. Yani Peyğamberimizniñ bunı yapqanını men, dey, öz közümnen kördim. O çorapçıqlarnı, o potiklerniñ üstüne mesh etkenini men öz közümnen kördim, dey. Başqa bir hadis-i şerifte Muğire bin Şube adında bir sahabe bir. Cenk, bir böyle ğazve deymiz, yani böyle seferler, cenknen çıqılğan, işte, duşmanğa qarşı olıp çıqılğan bir seferlerge ğazve denile. Böyle bir ğazvede bulunaydıq, dey, Peyğamberimiznen, ve o abdest almağa vaqıt keldi, Peyğamberimizniñ ellerine suv töktim abdest almaq içün ve ayağındaki o potiklerni çıqarmağa istedim, dey. Peyğamberimiz dedi, Saqın toqunma. Men olarnı, dey, ayaqlarım temiz olğanda kiydim. Ve Peyğamberimiz abdestini aldı ve potiklerin, o, işte, mestin üstüne mesh etip abdestini alğandır. Bular sağlam hadislerdir. İnşallah, bu yerde bir sıqıntı yoq, problema yoq. Endi bizler şunı deymiz. Bu mestni qullanma müddeti bar. Elbette, belli bir müddeti bar. Şimdi, evde olğan bir kişi Suvuqtan qorçalanmaq içün, meselâ, bugün böyle bir potiklerni kiye, işte teriden yapılğan, dayanıqlı, amma bunı bir sutkadan çoq qullanamaz. Hadis-i şerifte Peyğamberimiz onıñ sıñırını çizdi. Bir sutka, 24 saattan çoq qullanması mümkün degildir. Evde olğanlar bir kün, bir gece, dey Peyğamberimiz. Yolğa çıqqanlar ise, yolğa, yolcu kimdir? 90 kilometr uzaqlıqqa çıqqan adam yolcu sayıla, doğrumı? Dinimiz boyunca. Onıñ içün namazlarını da qısalta, qısqarta. İşte, böyle mest üstüne de mesh etme ruhseti de berile. Amma bir kün degil, bir sutka degil, üç sutka, 72 saat. Demek ki, evde, işte bugün evimizde qullansaq, bizler bir kün qullanırmız. Bir sutkadan soñ endi onıñ üstüne abdest alınmaz. Çıqarıp ayağımızdan kene bir kere ayaqlarnı yuvıp soñ kene kiymek kerekmiz. Yolcu olğan birisi, 90 kilometrge ve daa çoq kilometrge uzaqlıqqa çıqqan bir adam, üç sutka ayağından o potiklerini çıqarmayıp, onıñ üstüne abdest ala bile. Onıñ üstüne abdest ala bile. Demek ki, bu bir qolaylıqtır. Allah tarafından bizim musulmanlarnıñ İşte, biraz daa qolay dinlerini yaşasınlar. Bu din yaşalmaq içün yollanılğandır. Yaşanmaq içün yollanılğandır. Yoqsa, bir talay emir ve yasaqlar yağdı bizim üstümize, omuzlarımızğa mindi, biz de olarnı yapamaymız. Alla Taalâ qolaylaştırğandır. Namazımıznı yolda olğanda, dört rekât namazımıznı eki qılamız biz. Dinimiz boyunca bu, bunıñ ruhseti bar. Dört rekât namazlarnı ekişer qılamız. İşte, yolğa çıqqanımızda bu potiklerni üç sutka çıqarmadan onıñ üstüne abdest ala bilemiz. Allahu Taalânıñ bizge olğan merhametini kösterir. Yani Allahu Taalânıñ yollağan o peyğamberniñ bizim dinimizni qolaylaştırmaq içün, bizge yaşanır alğa ketirmek içün köstergenleri bir şeylerdir bular. Yani, bütün bular aytılğandan soñ, müddetini ayttıq. Şimdi, eger de eger ayaqtan tüşse o mest, o çorapçıq, o potik işte, abdest bozulır. Amma ne vaqıt? Mestin o çorapçıqlarnıñ çalışma vaqtı ne vaqıt başlay? Müddeti ne vaqıttan başlay? Meselâ, bizler saba namazında abdest alamız, ayaqlarımızı yuvamız. Doğrumı? Çünki temiz ayaqqa kiyecekmiz biz o potiklerni. Şu kiygenimiz andan başlap onıñ müddeti başlamay. 24 saat dedik ya. Bizler abdestimizi aldıq, ayaqlarımızı yuvdıq, potiklerimizni kiydik ve abdestimizi bozğanğa qadar Daha onıñ müddeti başlamadı, o potiklerin müddeti. Demek ki, biz endi abdestimizi bozdıq. Üstümizde o potikler bar. Yañıdan abdest alıp, o potiklerin üstüne mesh etkenimizden soñ başlay onıñ 24 saatı. Muhterem cemaat, eki cümlenen sözümi bitirecem inşallah. Yani bütün bular Allah tarafından bizlerge kösterilgen lutuf, bir merhamettir. Allah'ın lutfu ve merhametidir. Bizler bularnı qullanmaq kerekmiz, inşallah. Yani Allah Teala ayette ne dey? Allah sizge er angi bir zorluq çıqarmaq istemez. Allah sizge bir qıyınlıq olsun dep böyle zorluq çıqarmay. Amma Allah siziñ temiz olmañıznı istey ve Özüniñ nimetini siziñ üzeriñizde tekmillemek içün, tekmillemege istey. Yani Allahu Teala bunı bizge ayet-i kerimede ayta. Yani Allahu Teala menim qullarıma qıyın olsun, yapılmaz bir şekilde olsun istemey. Maksimum yaşağan bu dinimizni yaşanır alğa ketirmek ve bizge qolaylaştırmaq içün Peyğamber yollağandır ve bütün o hususlarnı, hususiyetlerni, inceliklerni bizge açıqlatqandır peyğamberlerge. Peyğamberimiz de ne ayta? Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Yani ilk qısmında ne ayta? Qolaylaştırıñız, Amma zorlaştırmañız, qıyınlaştırmañız. Bu dinni, işte, qolaylaştırmaq kerek ve Allahu Taalânıñ bizge köstergen bu qolay yoldan, orta yoldan epimiz yürmemiz kerektir. Allahu Taalâ cümlemizden razı olsun ve öz dinni, Dinniñ bu inceliklerini ögrenip, qolay bir alğa ketirip yaşamağa epimizge qısmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.